Sarmingan. Natural laeng ti panagbiton, no ti puso kan panunod, kat maandingay iti sapuyot ni suliso. Ngam no ti tao ngagbidot wano agpasulman, agdalat ta silet ti panagbabawi iti kaunggan na, aturan na dagiti bidot na, kat sapulan na tinalintag adana, babaan iti tulong tinamarswa, amang linis iti puso kan panunot na, kat rumusing tinamnama iti kaungkan na. Pagsarmingan. Lolo, pakanon kayo pa isakbay arumwarak, ha? Ado nga mintirumbang nga si kaswag itangal daw. Kanayon rumwar ka. Saan ka makataltal na iti unag ti balay? Kasta talaga ti agpababak ng lolo. Kakaisuna nakalungaw tayo ni ti kinarigat. Kwartalata na kanayon ti sapsapula, mapok. Anya nga rod, kat saan tayo mat nga agbyag na awan ti kwarta tayo. Kasla tayo larugit iti pagkitkitaan ti sabali a tao no awan ti kwarta tayo. Isong agpabak na nga rod, lolo. Kaya't kayo nga ikan itinapintas abiyag kani santi nga ading ko. Kakaiso na nga umado ti kwartak, babaan iti negosyo ka na ipundar ko iti nagabrodak. Ado pa iti singsingirak apautang ko. May sapay dayta. Isardeng mon ti agpapautang iti 5-6 apok. Kasi mo't dagiti sana makabayad. Ay sus, lolo, sakbay nga agpautang siguradwak pa'y nga dati ibayad dagiti pautangak. Naawan man ti kwartada nga ibayad da, adda sa ni kwada aguyudet. Dakas ti manggundaway iti pada a tao, apok. Anya manggundaway? Sa anak mat amang gundaway, lolo? Agpapautang aklaang mat. Siyak pa'y ket di ati nakatulong. Saan asyak tinanggundaway? Ay... Alakit din, mangan kayon. Para kada kayo amin dagiti ngar aramidak, lolo. Iso akayat ko ti bumaknang. Kayat ko anasaya at ti biyagyo. Manumatla ti panagbiag ko ngay, apok. Ay na, atidog pa'y ti biyagyo, lolo. Iso asaan aday ta ti panunutin nyo. Enjoyan tayo ket ti biyag. Takakaiso na nga adun ti kwarta tayo. Napintasan to'y balay tayo. Apok. Basta agpaaduak iti kwarta para kada kayo iti kabsat ko. Agpabaknangak, lolo. Napigsan ti furniture mo, Ani? Wana, lumatlatak nga minan ti shop ko. Iso nga adun ti umay aggatang kadagiti furnitures. Nadaras ti babaknang mo, Ani. Kasla, kaano lay din nakakaasi kayo, taawanan kayo talaga. Iso nga rod ang nagsalo kagak, tapno pumintas ti biyag mi iti pamilya. Mabalin nga awisin kay ti Bible study? Anya? Ay na, awan panawon ko iti daytap. Ha? Nagado ti rombang aramidak. Sa anak amabsog no sumurutak di tay bagbagam a Bible study. Saan nga umado ti kwartak no daytakit din ti pangipaayak iti panawon ko. No taraunan tayo ti pisikala bagi tayo. Nang nangruna kumaataraunan tayo ti spiritual a panagbiag tayo. Ay na, awan panawon ko adum nga iti bagbagam. Nagbidot ka siguro iti tao a kinasaom. Ani? Kas makita mo nagado ti aramidak. Saan na ka makataltal na? Iso asaan nga rod asyak ti kasarita maipapan iti dayta abanag.
Ani, umutang akman iti kwartam. Wan day talagayam. Awan parikot, May. Basta sigurado magbayad ka Amumatan no mano ti porsyento ti pautang ko. Wan, awan parikot. Awan ngaminan ti sabaling asit gak, kat kasapulan unay ni naanang ko ti kwarta. Para iti pan nakapaagas na. Tulong ko kan ti panang pautang ko kan May. Basta agbayad ka Mga rami ta iti kasuratan kas pamanagnak nakautang ka kanya. Wan, Ani, awan parikot iti dayta. Talaga ngami nakasapula kun ti kwarta. Apay a pinaporsyento ang lang tin pautang mo ka ni Manang May. Kat gayem mo mat Manang. Ay sos, awan ti gayem no may papanan iti panagpautang. Kan may sa, dakkel agatad ti inutang na. Alangan mo't ajak pa porsyentuan. No sabali ati pang tadak, tumubo akpay. Isa masapol nga adatubo ti amin a kwarta nga ipautang ko. Gayem ko man when no saan ti umutang. Tulong mulat ako man Taday di ospital ti inana. Ay nasanti, no kasta ti panagpampanunot ti tao, awan ti asenso na ti kasta. Manang, Dagiti bilyonaryon tupay kat panunutan da no kasano nga umado ti kwartada. Siyak to lakit din, asaan mo't a bilyonaryo ti saan nga agpanunot iti wagas tapno umado ti kwarta. Kunang ti tao nga irwar iti kwartana, ngem awan mo't ti mapastrek na. Lolo, nakagatangak iti nalawa alote a pagpatakdaran tayo iti dakkel ka na pintas a balay tayo. Apay lang agpatakder ka iti balay, kahit napintas mo to'y pagnanaetan tayo. Ay na, saan nakakontento dito'y lolo? Adamot kwarta kapag patakder ko iti dakdakkel ka na pinpintas pa'y a balay? Makiasawa ka kit day na paok, tasang umatan ti bukod mo abiyag. Sa nabalikan niya ta, lakaya kaon. Kano makaadal ni Sante ka nagtrabaho, sigurado amang bukal matay ni tibukod na pamilya. Isa di na kami nga rod pampananutay na po. Agina na kamot sana day agpapadulatan iti kwarta ti araramidam. Iso nga rod nga agbibiyag tayo, tap nagtrabaho tayo, lolo. Tapno magatang tayo amin dagiti kayat tayo. Saan anakamulagat tayo latan? Kasano ngay ama-enjoy tayo ti biyag, nagkirkiraos mo't ti buksit tayo? Sabali nga men, ti panagrasrason mo, apok. Ay na lolo, husto lang ti rason ko. Iso adidak ko man kontraan. Manang, nagpintas kin nagdakkel ti may patpatakdara balay mo. Balay tayo ko tasagot ko day taabalay kada kayo ka ni lolo. Manang, Matungtong palkon ti amin nga rapaap ko. Maadaan iti riniriw a kwarta, maikkan kayo iti napintas a biyag, maadaanak iti negosyo, ken saan tayon nga agkurkurang. agyaman na kita da sakripisyong para kada kami kin ni Lolo, Manang. Awan anyaman na. Talaga akayat ko nga ipaiti amin para kada kayo ka ni lolo. Iso asikasanti, agsingsingpet ka ha? Di ka agar-aramid iti jak magustuhan. Agadal kakit yan na imbag. Uwan Manang, kastamot at talaga tar aramidak. Alaam ti amin a kurso akayat mo, tasyak ti makaam mo. Awan parikot iti dayta. Kabailan kamot apagadalan, iti sadi naman apagadalan akayat mo.
pasensya ka na, no? Tubo lang ti mabayada kita bulan ani. Awan anyaman na, tinapatag kat makabayad ka iti porsyento tinautang mo abinulan. Tapno saan adumakkel. Tano maurnong titubo tinautang mo, ang mga numarigatan kanton ngagbayad. Dayta mo ti pampanunutak. Iso nga, ikagkagumag ti mang bayad iti porsyento tinautang ko. Nasayaat no kasta. Nagdakkel di may patpatak dira balayo. Wen, kasla regalo kon dayjay kadalolok ken ni Santi akabsat ko. Baknang ka na talaga. Adayon ti kabibiyag mo idiubing tayo. Ken idi agad adal tayo. Siyempre sa anak nga rod asadot, iso abimak nangak. Sa anak kakas kadagiti dadduma dita, nga ad-ado ti panawon a panang saksaklot da kadagiti dakulap da. Iso nga awan ti aasensuan da. Nagbiit nalpas ti balay mo, apok. Balay tayo ko lolo. Diretso ngamin ti trabaho. Iso ang nagpaspas mo't analpas. Siyempre adarod kwartak nga itangdan ko kadagiti agtrabaho. Ken, magatang adagos dagiti materyales sa kasapulan. Iso ang nagpaspasan alpas. Huston day ti abalay manang. Nagdakkel. No makakita akto pa iti gatangak alote, patakdarak tumanan iti sabali abalay. Ha? Anhum nga iti nagado balay, apok. Asino kumatyag na ad kadagitangay. Natural, datayo lolo. Asino pa'y kumati sabali nga agnaed no saan adatayo? Apok, saanin ang masapol? Huston, daytoy balay. Tinapatag kat saan tayo mabasan o agtudaw. Ken komportabli tayo. Nagadong agpaiso ti balay mo. Saan mo mapagigiddan a pagnaidan? Awan matlaang ti serbina. Uray jak nga pagyanan, basta makitkita ti matak, umanayon day taaragsak ko. Taipasimuda agdagiti sanikwak nga adda kwartak. Nga adda ti bunga dagiti naglingling etak. Manang? Apok, Sanda ko na kontraan iti kayat ko, lolo. Santi. Ta sandak tumot la malapdan iti kayat ko nga ramiden. Sarong karak ko man ni manang mo, Santi. Pasensya kan manong Paulo. Ngamawan ni manang ko. Kinunana iti amarabyan nga agawi dita. Taado tinaskin nga asikasun na. Kasta ka di. Sa nabali nga rude, baliwak to langin ti sumarungkar. O sige manong, ibagak to ko ni manang ko asin marungkar ka. Saan aman anawa ni manang ani? Saan na apalabsan ti may nga aldaw nga awan ti bilangan na riniwriw a kwarta? Ragragsak nan tagpapaado iti kwarta. Imbagam kumasaan nga umumay ni Paulo Ni, apay nga akastamat din manang. Amoklatan, agdaton ti panggap ni Paulo. Awan ti dakas na tabalasang ka. Ken barumot ni manong Paulo. Jak kaya tasyak to ti mangbiyag iti agbalinto nga asawak. Ha? Iso ajak kurso na da jak Paulo. Alla, ket nadamot ti trabaho na manang. Mangup opisina. Kun nasingpot ni manong Paulo. Manumatla ti sweldonan iti opisina ngay. Dakdakkel nga amang ti kwartak angam iso. Kabaulak bayabayadan ti sweldo na iti opisina pag trabahuan na. Ha? Basta, jakla kurso na da ni Paulo. Iso nga ibagam, inton sumaruno nga umay ditoy, adinan sunutan tiyo umay na.
Ta talaga adyak kursonada. Kan awan tinamnaman na kanyak no bilang taagdaton man. Lolo, mapanak iti kabangi nga ili. Mapan ko kitaan ti may patpatakder a branch ti furniture shop ko ijay. Kastaya, apok. Lumawa ti sakupan ti negosyo, mapok. Wan lolo, iti saan nga agbayag, mangikabilak tumat iti branch na iti syudad. Saan ka maan-anawa? Iti panagpapabak ng mo, apok. Apay ngamin nga nawaan dak ngay, kat naglokay ti sasarot ti kwarta iti bulsak. Apok? Da kayo pala ti makaamo dito balay, lolo. Sana bale, tadamot ni Santi akadwayo. Kan, sana bale, tamangala akton iti babaunan tayo. Tapno saan mo't amarigata ni Santi dito nagtibalay. Saan na masapul manang? Kabalak mo it. Oray dakkel ti balay, tawan mo ti agwarwara. Para manumot lang ngay tagdalos. Ay basta, mangala akto iti babaunan. Sabalin to ti para luto, para dalos, gan para laba. Anyan tulaangan nga iti trabahon may iti kabsat mo. No, mangala ka mo iti babaunan. Apay ngamin ngagtrabaho kayo, lolo. Saan na ka nagpatakder iti napintas kan dakkel abalay, tapno da kayo ti agtrabaho. Masapol nga dati agtrabaho para kada kayo. Takabaelak mo ti manangdan, lolo. Talaga saan ang nakaawid ni manang mo iti arabe ay santay. Makumikom da lolo. Ken may sa. Imbaga na mo't at talaga saan na makaawid ita. Sa bagay matkit di Umuna at nga roda ni tisilad ko, apok. Makaturturo ka kaon. Ha? Kalatan na idap ti silaw. Ha? Ay sus, brown out lolo. Sa pajak penal pastor aramidag. Mang sindi ka iti kandila Isun ti aramatam. Kapilitan na lolo. Mabit lang Tamang sindi akit di kandila. Itulod kayo ni Giselidyo. Mabalin na kao na panawan dito isilad ko, apok. Ibatit ka diti kandila na kasindi lolo. Way, napok. Kastanan, tapno nalawag ti pagnaak no mapanak i JCR. O sige nga rod lolo. Maturog kayon. Ore si kame, tapok. Iturog mong tumatan no malpas jararamidam. Ay na, makaisisbuak Daytoy katimaday ta, ringan na ti isbok iti tenga ti rabe. Ay na, maulawak mo tayo iti kilat ngay babangon ko. Ay, kagumaak ti mapanag JCR. Ay, sos! Ay, nadumpar ko matenti lamisita na kay parabawan ti kandila. Ay, natulitan ti kandila. Ay, nay, nagturungan ni tayan ti kortina. Sa payjak makapaspas naggaraw. Ay, nagbiay ka di makal ti apaw yan ang lamok ti kortina. Santay!
Sultay! May kamal na to yapok! Sultay! Ay, nakaturog sa mutin ti yapok. Sa pinagdakil ti balay. Nakakala maulawak. Kapoy ti asok Malanglangab ko. Anak po doon. Diyak makaangas. Uram! Ikaw gumak. Di makarwar dito silit ko. Pasig nga po iti pagnak. Kasa nga makarwarak dito eh. Ni Lolo, anya nga tanti napasamak ng guwana. Tulungan na kami! Tulong! Di naklap na rin sumrak iti balay! Kaya't ko makita ti Lolo kan kapsat ko! Ani at tang nakakuma. Delikado ti sumrik iti balay. Kas makita mo. Dagiti bumbero ti mga arami di kipamuspusan. Sana mabalin na ito'y! Patib kiram kumatirik nam. Nakalan, dagiti buwabang iti unag. Anya! Duha bangkay! Sana po na ito! Wala ang nasantigan Lolo iti unag ti balay me! Kaya asawan na ito! Sana pamalit na ito! Sana na tayo na Lolo kandi kapsat ko! Si Bibiag na! Asante! Lolo! Si Bibiag kayo! Sana mabalin na parawan na kag may maysa! Sana mabalin! Ani, makipagrik na kiti napasama kiti pamilya. Amok, kasakitanan iti maysa amang ipatpatag ti marikrik nam ita. Uran niya pa iti bagak. Santo amaksayan ti sakit kan sa mamarikrik nam iti agdama. Nagsakit na ito yan napasamak ka ni Lolo kaniti kapsat ko, May. Para kadakwa na amin na panagsalsalukag ko. Amin nga rapap ko. Kaya't ko nga itati amin na kinanamay kadakwada. Natungpal ko amin nga rapap ko para kadakwada. Ngam na po kang kumatiday di ang pagdarikman. Ita ang may sa ako na anya ba'y ti serbi dagiti impunpundar ko para kadakwada no awan damatan. Patib karam ti pakinakon mo, Ani. Laglagi pam. Agtultulid lata ti biyag. Nga uri adda ti mapukaw. Saan akayat asawan? Ano na pukawan ti may sang ipatpatag? Kat kanipusanan mo ti amin. Diyak maklon tinapasamak. Diyak kapalan dayto. Oh, my papa, to me he was so wonderful. Oh,
to me he was so good. Ani, talo tayo lang kadami nga adda diti Campo Santo. Pimanaw aminen, dagiti may nakipamumpon. Panawan dakmatan, Paulo. May, Saan na mabali na panawan da kalatar ngagmaymay sa ditoy. Amumi akasapulam ti kadkadwa iti sitwasyon mo ita. nagsakit. Tiyakon makita iti uray ka anuman dagiti patpatag ko. Dagiti rason, no apay nagsalsalukag ak. Tap na maitad ko amin na masapul da. Tap na maipayak iday tinapinta sa panagbiag. Kumusta ka, Ani? Anya ti panagkunam, Paulo. Anya nga ti marik na ti mapukawan, iti ipatpatag. Ani, Aging kay ta. Diyak maklon, nga awanan dagiti ipatpatag ko. Awanan da santi kadlolo. Awan serbi dagiti impunpundar ko para kadakwada. Tawad damatan. Oray ti balay nga impundar ko pag nagdanda. Napukaw akagit danda. Awan makuna kiti kinasaya at mga kapsat. Apo ko. Ani, pasig pagsayaatan ti pamilyam ti kanayo na pampananodem. Paulo. Sana dakas ti mangipatag ti pamilya? Tatalaga amat akas ta ti rombe. Ken bilin kada tayo amin. Ngayatan tayo ti pada tayo ataw. Nang runay ti pamilya tayo. Saan matadakas ti trabaho? Tapno maitid tayo ti masapsapol dagiti ipatpatag tayo. Ti dakas, ket ti malipatan tayo. No asino ti mangititid kadagiti masapsapol tayo itinal daw. No asino ti mangmangted iti angas tayo. Tapno makapagtrabaho tayo, ket mapada tayo. Dagiti kayat tayo. Gusto ka, Paulo. Gusto ka launay. Awan na pulos ti kasta ka panunutak. Tapasig latan na kwarta ti linaon ti utak ko. Ani, Agyaman na kunay. Tanupay saan kang ingkaskaso. Kat nagtalinaad kalata na pud na agayam ko. Kastamatan kan ka, May. Ani, Insukat ko ti panagkayam tay ti kwarta. Ngam saan naklatangay na daywan. At ka kanayon iti likudak. Tapa nagrikdak iti. Kat saan ko nakasapulan ti gayam tatun ti kwarta. Ngam nagpindot ang gayam. Tasaan amapunas ti kwarta ti saama marikriknak. Sana dumngag ti kwarta no ibagak ti sakit a marikriknak. Sana matapik kan maaprusan ti kwarta ti abaga kan bukod ko nagsangsangita. Isama ko na. Ada kayo ti pudpud no kinabaknang ko agagayem ko.
Umanay na ragsak ko no makaamiris ka ani. Ta sana para kanyak dayta. Hindi kat para matlagan ka. Tatipod mo agayam. Awan tipinpilyan na. Imbes aguraan at dabidot ang maaramid ti kayom mo. Saan? Da kami kit di agagayom mo ti rumbang nga umuna ang makaawat kan ka. Babaan iti panagbalin nila taan na sayaan. Nga urean niya pa iti kababalin mo. Tabarin mo dahi tanto ti surutam. Kan mangilintag kan ka iti masungad nga aldaw. Sana dakas ti agtrabaho tapno mapaadda tayo dagiti kayat tayo. Sana dakas ti agurnong iti sanikwa a kayat tayo. Basta awan ti magrabyado. Awan ti luklukwen tayo. Awan ti maparigat. Gapo ka na tayo. Saan tayo amang lamang iti pada tayo at hao? Saan tayo amang irarumen iti uray asino? Tawan Serbina. Nga uray at damin kada tayo dagita abanag akal kalikaguman tayo iti rabaw ti daga. No saan mat amayan natop ti aramid tayo iti pagayatan ti apo. Kan malipatan tayo pa'y. Apag Serbian, tinangted kadagita at tartarigagayan tayo. Paulo! Amin a kinabaknang dito'y lubong. Kat mapukaw. Ngam din to malipatan ti Diyos dagiti kinaimbag ngay nararamid tayo. Iso akang ronahan nga urnumin tayo. Ti kinabaknang apara iti langit. Kumpara iti kinabaknang diti rabaw ti daga. Nga iti apagdarikmat. Ket mapukaw. Tano sa dino ti ayan ti gamang mo. Ijay met ti ayan ti puso. No ti gamang mo ket kinabaknang dito'y lubong. Isumet ayan ti puso. Ngam no ti gamang mo ket para iti langit. Dagiti kinaimbag nga rod, ti tarigagayan ti puso nga aramidan. Katanukan at tarigagayan tayo ti kinabaknang para iti langit. Adinto mapuuran. Dinto aglati. Dinto agkopas. Wenno matakaw. Tati kinabaknang apara iti langit. Katagdalinay. Nga aginggay ti biyag. Nga agnanayon. Mateo kapitulo may kanem iti bersikulo 10 ket siyam agingga iti 20 ket maysa. Di kay agurnong iti kinabaknang nga agpay kada kayo ditoy daga. Ta ditoy dadaelen ti sangaken lati ket serken ken takawen dagiti mannanakaw. Agurnong kayo ket di iti kinabaknang nga agpay kada kayo sa dilangit. Tasadyay saan agratik ken aglati. Ket saan asarken ken takawen dagiti mannanakaw. Tano sa dino ti ayan ti gameng mo at damot ijay ti pusom. Pagsarmingan. Sound effects, JR. Musika, JD. Script, kan iti direksyon ni Jovi Tupais, isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Agyaman kami itingkay panang tarabay na impag nga oras yu amin. Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo dagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!